Ялгат, мон Александр Васильевич марто теевинь содавиксэкс вана неть моронзо вельде ды цёрань моро моронзо вельде. Мон ламоксть, ламоксть кунсолынь эйсэст ды мон пек абунгадынь ды мейле ульнесь покш мелем теевемс содавиксэкс неть моротнень авторонть марто. Монень марявсь те истямо, меремс, кшнистэ теезь ломань, истямо кеме. Ды зярдо карминек содамо вейкень-вейкень, мон чарькодинь, што сон пек чевте ломанесь. И вана те разница седеяк пек абунгавтымим. Ну истя лиссь, зярдо сон монень казизе мейле сборникензэ, ды мон панжия сонзэ кудосо. Мон чарькодинь, што мон маштынь теемс мезеяк моронь кондямо, кода сонсь Александр Васильевич. И вана кой-мезе монь лиссь. Ды течи ней мон покш мельспаросо карман ёвтнеме стихть, сынь кочказь кавтонь-кавтонь, колмонь-колмонь тематикань коряс. Ды мельгаст моли моро. Ламо Александр Васильевичень шкинемасонзо алтазь Кубалентень, секс мон ушодан неть валморотнестэ. Велень ульця. Пиже килейть, кальть, Пирявкс потсто вальмат ёнон ваныть, Ойме ёжом ёвтамс, арасть валт. Чатьмонян. Сельведень туемс анокт, мелем сэрьсэ, сэрьсэ тезэнь прамс, луганть лангс, чачома кудом малас. Мода, кона кольгевтсь монь токав, чевтьстэ-чевтьстэ кутмордавсь ды паламс. Окойники таго учовсь тундось, Эх, копале, седе витевкс веле, Таго оймесь менелентень кундась, Таго кеми, весемесь икеле. Таго валдо алтыть равжо нармунть, Чикордыть, прок панжнить оляс кенкшнеть. Таго чамас чарги лембе варма. Таго стувтнян, простнян ломань кежтнень. Чудикерькстнэ, копосо поп-пестэ, кальтне увныть менеленть вирялксто, сыргозян вармадонть пелевестэ, истя сорнан, а ёвтави валсо. Куродсамизь янксемат ды мелявкст, эйкакш пингесь, кода тусь лиянень. Мейле он неян, кода мелят. Бабам пани орешкат мастянень. Чудикерькс тультянь кувалма таргавсть, Лембе пиземнемась моданть лангс. А губабам тень анокстась парго, Ванды стяман ды молема пангс. А губаба муды вельть аламо, Стиль ды пильге сур лангсо юты. Ды тошка земли пилезэнь стяма, Лембе сюкоронень путы. Лембе сюкоро монень путы. Пиже зорясо ёрвалдса чамам, Ды туян мон, туян паксянть трокс. Ули шка, зярдо-бути истямо, Ней уш сонзэ а велявтса коц. Ней уш сонзэ а велявтса коц. Ней уш сонзэ а велявтса коц. Одксчись певтеме марявсь. Ансяк козой сон лепиясь, теке нардай сон нардавсь, васень вечкемай жо лиядсь. Ледстнян, эзинь мерь валгак, туи нейстэть эзинь пеле. Ней тон косат, онстонгак, аштят авардезь икеле, ней тон косат, верепаз! Мейле мештев совась ризксэсь. Седей потмаксат те шкас, чумокс, келекс, вечкевиксэкс. Киланга. Ламо ошт ды велеть тонеть пачкодемс ды кадови. Вана таго аштян икелеть, прям путса элезэть. Мон сынь. Прям путса элезэть, мон тесан, мон тесан, ламо тарькс печтинь, минь таго окойники вейсэ, ве пикссэ сюлмазтяно минь. Уцяскань толнэ, седе виевкс, иетне ливтясть, тон учить. Те шкас а кеми, молить. Те шкас а кеми, вечкить. Чокшне ёно учомоца, Кода кортынек сад лей чирев, Тозонь састыне мон аран, Косо кальтне сэрей ды сыреть, Косо ковось саеви кец, Косо чейть апак лотксе тошкить, Косо тештине сяворсь вец, Лембе тештине, аволь покшке, Кодат валт мон тонеть туинь, Сехте вечкевикс ды малавикс Монсь а содан, кода муинь. Эйсэст тол ули, а ёвтавикс, Сынст кирдеме карман тонь самс. Эйсэст вечкемань танстесь корось, Бути сынст весельдейс пурнамс, Кодамо улевель морось. Бути сынст весельдейс. Мезть аштян? Велькска. Ков-бути васов, шожда теке валнэ, ашо пельне уи, ашо пельне уи, сонсь а соды ков. Косо-бути атякш, атякш тейсэнь кроить, Косо-бути кискат онгить ды ирныть, Косо-бути пель оймень кисэ човить, Косо-бути кисэ варакат сорныть. Нардасы сельведень панарожа песэ, Ютыть стака шкатне, ютыть зярдыяк, Ансяк бу уцяскав улевельть эйкакшом, Ансяк бу уцяскав. Монсь уш кодаяк. Эсь масторсо, эрзянь мода лангсо, косо валдо тештентень чачить кургот, теке онкстязь кельме панстсо. Кирьга пакшто валки саить, теке сыть тонь тезэнь апак терде, ды а тонеть тейнемс тесэ шалт, теть таго а колить сурсо верде. Чамас ёртнить тантатнемань валт. Те масторсо эрязь, кие сизе. Тесэ берянь, кортамскак а мезть, туеде ды кодадо од пизэ. Эрямось максови ансяк весть. Тесэ берянь, тесэ ёнось ёмась, тесэнь читне бабань пешть невтнить. Те масторганть яксить ломанть комазь, те масторсонть мейле стувтнить. Тосо, козонь тыненк лоткам сави, паряк лиякс пиземесь пизи. Самолетось моданть явовсь стакасто, прок пешксесэ кузи. Моненьгак бу кияван каявомс, видемс рунгонть китне зярс тердить, ансяк те, те модадонть а явомс, Эйсэнь кудонь вальматне кирдить, кершавинь те пайстомо модантень, кершавинь, а туеван ковгак, теке пити сэредькс потсом каднян, конадонть а менят-садыя. Не мой дедой, а сода. Мезе ёмавтынь Цезарь, а ста. Мельган ледсть монь чачома модам, теке весяй, терашка пельстян. Лоткан, а мольтян ведне лисьмасто, ведесь эсенек ёнксонь, вадря. Велям ёнов варштан пандо прясто, ды талакадан, баяга пря. Ней бу ахолдамс кедтнесэ, ливтямс ды чарамс велем велькска, чарамс. Аштя, чатьмоня, седеесь витевсь. Витевсь седеесь! Шка уш сыргамс. Курок таго монь тезэнь пачкодян, эсень велева ютамо сан. Мезе кадынь монь тезэнь, а содан, мезе ёмавтынь тезэнь, а сан. Почти понятно. Зярдо ськамот, Пазось мартот корты. Сон оймезэть кежей вал а ёрты, Зярдо ськамот, мезекс валтнэнь ёртнемс? Ононтькак, сеньгак а кинень ёвтнемс. Зярдо ськамот, вийть седеесь ташты, Ансяк оймесь оймсеме а машты. Зярдо ськамот, менелесь маласо, Гулькантькак чарькодьсак лато прясо. Мон течи эсень марто ськамон мон, Кувать кортамо эсень марто карман, Совавтан пенть, каштомсо тол кирвазтян, Карман ваномо, кода палы сон. Вальмало чокшнесь поводи од ков, Энялдозь ладсо труба сови вармась, Ды сорномо икелем толось карми, Прок клеткасо нармунь. Ливтян а ков, мон течи ськамон. Мезде мон арсян? Мезе теинь, кодамо лезэ максынь, а эскелян ли эрямованть налксезь, ды кинь эседень башка мон эждян? Кирвастян штатол палозо. Алтазо монень чи. Кирвастян штатол валдозо. Штавтозо монень ки. Шачинь мон теке ёмамо, Косан аздан те шкас. Макст монень шка ды оймамо. Ванстомак верепас. Макст монень лембе кенеремс, Макст монень нежедстямс, Макст монень вий а переремс. Ты эсень ки ютамс. Эрьва покш поэтэсь кады мельганзо аволь ансяк поэзия, литературоведенияка. Ды поладсынек. Минь поладсынек течинь чокшненть ды